Okay, so you have to understand, okay, the fraction using for operation. Nah, operation ini maksudnya operasi apa? Operasi penjumlahan, addition, subtraction, pengurangan, multiplication, perkalian, and of course division, pembagian. Nah, masing-masingnya itu Miss gimana? Nah, for addition and subtraction, okay, the procedure how to answer same. Sama ya cara menjawab keduanya. Okay, yes, Stanley, any questions, Stanley? No, Miss. Just no macet, Miss. Jadi Okay, tertekan. yeah, I record ya. I'm recording this. Okay, so let's see. If the denominators different, kalau misalnya penyebutnya berbeda, what's going on? Okay, what should we do? Apa yang harus kita lakukan? Kalau penyebutnya berbeda dalam penjumlahan dan pengurangan, kamu harus apa? Kamu tambahkan aja gitu. No, Miss. So, no miss. So, Cari KPK dulu, Miss. iya, Cari cari KPK-nya atau LCM-nya ya. Nah, Miss, selain daripada itu adalah cara lain, Miss. Ada, boleh kamu bisa kalikan mereka berdua. Cuman kan ya makin besar ya angkanya ya, 9 kali 18. So you will get the bigger number. Pasti angkanya lebih besar. Jadi kita pakai cara yang tepat yaitu dengan mencari KPK-nya, kelipatan terkecilnya. Gimana cara Miss? Ya kayak kemarin, find out kelipatan the multiple of 9 and the multiple of 18. Nanti kamu cari tahu angka yang sama dan dia yang paling kecil. Angka berapa itu? Nanti dapatlah dia the number, the multiple between 9 and 18 is 18. Ya, 18 KPK-nya ya. Nah, setelah itu lakukan pembagian ya. 18, 18 divided by 9, dibagi dulu di bawahnya. And after that, times the numerator, kalikan dengan pembilangnya. 18 dibagi 9, kemudian dikalikan dengan pembilangnya, 1. Berarti hasilnya adalah 2, ya. And then karena ini addition, of course operation-nya adalah addition, penjumlahan. Lanjut lagi. 18 divided by 18, 1. Nah, kalikan lagi 1 times 5, you will get 5. So, after that, Miss, ya udah, kamu just add them all, tinggal jumlahkan mereka. So, you will get the answer is this one. Nah, Miss, kalau misalnya masih bisa disimplify, boleh simplify. Of course, you can simplify. Ya, nanti soal Miss itu ada simplify. Pokoknya jawaban paling sederhana yang akan kamu cari dari multiple choices. Ya, beruntung ya, karena soalnya itu pilihan berganda. Oke, nah sama halnya, same way with the subtraction. Untuk penjumlahan itu konsepnya sama dengan pengurangan ya, sama konsepnya. Kalau berbeda, the denominators-nya different, you have to change before ya. Kamu ganti dulu mereka supaya sama-sama penyebutnya itu sama gitu. Ya, dengan menggunakan KPK. Oke, Donis, what is the LCM of 2 and 4? Apa KPK 2 dan 4, sayang? Donis, are you there? Yes, Miss. Ya, KPK 2 dan 4 apa ya, Donis? 6, Miss. 6. 6. 4, Miss. 4. 4, sayang. Ya, 4 ya. Kamu bisa cari tahu. Cari aja kelipatan 2 berapa. Kelipatan 2 itu maksudnya tambah-tambah 2 2. times 2 is 4, Miss. 2 times 6. 2 times 2 is 4, Miss. 2. And then 4. And then 6. And then 8. And so on. Gini cari kelipatannya ya. Kamu pakai tambah-tambah 2 aja. Nah, kalau kelipatan 4, tambah-tambah 4. Namanya kelipatan ya. Oke. Nah, kamu cari tahu nanti mereka angka yang sama dari keduanya ini angka yang sama dan juga paling kecil. Pastinya yang ini ya. Nah, kalau 8 Miss kan sama juga. Nah, kalau 8 terlalu besar, kamu cari yang paling kecil. Namanya kelipatan terkecil. Oke. Get it everyone? Gampang ya. Kita lanjut yang multiplication, perkalian. Perhatikan, pay attention. If you have question like this, 4 over 9 times 1 and 3 over 4. Ini ya, 1/3/4.
Miss, how to do this? How to solve this? Change this one into proper fraction. Kamu ubah dulu yang ini menjadi pecahan biasa. Ya, this is mixed fraction. Ini pecahan campuran. Ubah dulu ke pecahan biasa menjadi apa? Nah, masih ingat nggak caranya mengubah? How to change this? Coba, siapa yang mau thumbs up dulu? Help me to explain how to change the mixed fraction into... Okay, go ahead, Delvino. What's going on? Delvino. 4 Four. 1 Okay, times 4 times 1, and then and then we plus, Miss. with 4 times 1 is 4. After that we plus with 3 equals? equals 7. Iya, very good 7. job. Ingat ya, dikalikan dulu dia dari bawah, kemudian dijumlahkan. Dapatlah pecahan biasanya. Very good job. Nah, how about this? Miss, kok bisa tiba-tiba ada hasilnya, Miss? Kan biasanya perkalian kali atas, bawah kali bawah gitu ya. Nah, sebelum kamu do multiplication, please simplify if can. Kalau bisa, kamu simplify yang bisa disimplifikan. Nah, kita lihat ya, kita perhatikan yang silangnya dulu. Silang ini dan yang ini. Bisa nggak kita habiskan mereka angkanya? Sama-sama Benar, dibagi bisa berapa? Miss, bisa. Iya, Bisa Miss. sama-sama habis Kita dibagi berapa? Kita coret-coret dulu Miss, coret-coret aja. Iya, kita sama-sama habis 4-nya bagi ini jadi 4. 1. Yes. 4-nya ini jadi 1 Jadi juga 1. Miss. Iya, pintar. Hasilnya adalah 1/9 dikali 7/1. Nah, jadi kan iya good job ya Hieronymus, thank you. Nah, jadi kalau sudah dapat gitu gimana Miss? Kamu kalikan aja. 1 times 7 kan jadi 1 ya. 1 times 7 equals 7. 9 times 1 equals 9. So, you will get 7/9. Miss, bisa nggak ini Ya. disimplify? Can we simplify again, kids? Bisa. Cannot lah. Sama-sama bagi berapa, sayang? Cannot ya. Oke, lanjut. Next question. Division, tentang pembagian. Ya, sebentar ya yang angkat tangan. I finish first this one. We have 6 divided by 12/8. 6 dibagi 12/8. Nah, pertanyaan Miss. Yang berubah yang mana ya? The first or the second? Mana yang berubah? Kalau kita mau gantikan ini jadi multiplication. Kan kalau division kan bisa kita hitung dengan cara menggantikan operasi ini jadi multiplication. Nah, pertanyaan Miss, yang diubah itu yang mana ya? The first number or Yang the diubah second? itu ada perkaliannya dan perkaliannya Miss, perkaliannya. Iya, yang diganti angkanya yang mana ya? Yang 6 ini atau yang 12/8 ini yang diganti posisinya? Which one? 12/8. Iya, ini yang diganti ya. Setelah operasinya kamu gantikan. Change the position, become like this. 8-nya tadi ke atas, 12-nya ke bawah, become 8/12. Miss, gimana ini? Miss, kok tiba-tiba jadi 6/1? Iya, ini sama nilainya dengan 6/1. Supaya kamu tidak bingung, makanya Miss buat seperti ini. I make like this. Oke, pada dasarnya sama, they are same. Oke, next, we times them. 6 times 8 equals 8 times. Berarti nggak perhatikan yang Miss bilang tadi. Tunggulah Miss, kita kan bisa simplify. Sengaja Miss mau dengar kalian bilang, Miss kan simplify dulu. Iya, disimplify dulu sayang. Perhatikan silang dan silangnya. Oke, 6 dan 12. Sama-sama habis dibagi berapa ya kira-kira kids? Can we divide with what number? 2 and 1. Sama-sama dibagi 6. Berarti di sini 6 bagi 6 equals 1. 12 divided by 6 equals 2. Very good job. Continue lagi, kita lanjutkan lagi. Oke, dapatlah ini kan sisanya. Ya kan? 8/2 sama dengan 4. 8/2. Ini sama dengan 8/2 ya. 8 divided by 2. Atau 8/2 itu sama dengan 8 divided by 2. 8/2 berapa? 4 Miss, 4. Yes, very good job. So you will get this answer. Oke, any question? Ada pertanyaan tentang ini? No Oke, Miss. kita masuk ke soal yang di-review ya. Sebelum Yes, kita masuk ke soal review sebelum masuk soal cerita. Oke, look at for numbers
number 9. What is the answer? Everybody, you can unmute because yes, finish. Miss. Siapa Mimis? Who is that? Mimis. Okay, I choose Kaizan. Can you hear me, Kaizan? Please focus ya, Kaizan. Okay, I choose Betania aja deh. Betania, go ahead. Apa, Miss? Ayo, Betania, please answer this one. It's okay ya, kalau belum dihitung, it's okay. Step by step aja. I will guide you. Come on. You can unmute. Betania. Miss. Wait ya. Yes, sabar sayangnya. Miss pilih dulu. Betania. Unmute sayang. Don't be afraid. Jangan takut ya. Salah pun kan Miss nggak makan ya. Okay, come on. Betania, can you hear me? Kaizan, are you there, Kaizan? Yeah, please focus ya, dear. Okay, I change Chantika. Can you hear me, Chantika? Chantika? Yes, Miss. Okay, Chantika can hear me? Yes, Miss. Lah, kenapa kamera kamu, nak? Turn on lah. Please turn on. Chantika, what's going on with your camera? Please turn on. Iya, Miss. Okay, please help me to answer this question, Chantika. What should you do? Apa yang harus kamu lakukan pertama-tama? Perhatikan dulu ini ya, denominatorsnya. So the next, go ahead. I've explained just now. Samakan dulu denominatorsnya, Miss. Yeah, we make the denominators same ya. We make them same using LCM. LCM itu KPK. Nah, KPK 8 dan 5 itu berapa ya, nak? 5, Miss. 5. 40. Oh, 15, kirain Miss. 12. 15. 15. 40 Miss. Miss. 8 times 5 Miss. Oke, 40 ya. KPK 85. Oke, lanjut. Jelaskan ya, bukan jawabannya langsung sayang. Ayo, come on. 40 divided by 8 equals 5. 5 times 3 5 times 3 is 15 Miss. and 40 divided by 5 is 8. 8 times by 2 is 16. No. So Step by step. 40 divided by 8. 40 divided by 8 is 5. Okay, and then times with 3 equals 15. 15. Very good job. And then what operation will we use? Kita pakai operasi apa nih? Subtraction, Miss. Subtraction. Addition. Mana wajah kamu, Addition. nak? Mana Cantika, woi. Oi. Come on. Nah, what's going on? Kamu lagi apa? Nyantai. Ayo fokus ya. Oke, next Cantika. Next Cantika. Then 40 divided by 5 equal 8. 8 Okay. times 2 equals 16. A very good job. And then the next? We added. Yeah, we add them all and then you will get 31 over 40. okay, 31 over 40. Is that the choices? Ada choicesnya? Ada pilihannya? B. B ya, beautiful ball ya. The answer is B. Okay, if you are correct, very good job. If not yet, please write down this way. Tuliskan caranya semuanya ya, all of you.
Please, please, please. Okay, next. Thank you ya, Cantika. Very good job. Next, number 10. I choose boy Steven. Sabar ya, Delvino. Masih ada soal cerita kita. Steven, can you answer? Bilang can or no aja, Yes, udah. Can you answer? Yes, Miss. Okay, please help me to answer this question, dear. Nine. Yes? I not yet finished, Miss. Oh, no, iya, maksudnya can or no, Miss tanya. Oke deh, Delvino, go ahead, help me, please. Hieronymus, what's going on with the lighting, sayang? Jangan dimain-mainkan. Okay, come on, Delvino, go ahead. What? 27 and Uh-uh. 9, the KPK is 3, Miss. Okay, we're gonna find out the LCM or KPK-nya. So, kelipatan dari 27 dan 9 apa ya, Nak ya? 3, Miss. Hah? 3? No. LCM, KPK. Gini aja gampangnya. You make 27, ya kan? You make 9. Find out the multiple. Multiple itu artinya kelipatan. Kelipatan 27 berarti tambah-tambah 27. You start from the number, it's number ya. Bilangan itu sendiri. 27 and then 27 plus 27 243, Miss. 54 and so on ya. And then the next 9. How about 9? 9 tambah-tambah 9. 9. And then 18. 18. And then very good, 27. Sampai sini bisa berhenti, Miss Ruth? Yes, you can stop. Look at which one the same number, the smallest and the same number. Which one? 27. Iya, ini kita pakai sayang 27 ya. Jangan masa 3 itu bukan dibagi ya. Oke, continue 27. Continue Delvino, explain. 7 divide 27 equal 1. Oke, and then 1 times 9 equal 9. 9. Okay, good. What should we do? Add or minus? Minus. Okay, minus. Good job. And the next? 1 divide 9. Okay, divided by 9 equals? 3. 3. Very good job. 3. 3 times 1 equal 3. 3. Very good job. Okay, so the next? Equal 6 over 27. Okay, very good job. 6 over 27. Can we simplify? Delvino? Can, Miss. Sama-sama habis dibagi berapa? 3. Iya, dibagi 3 ya, kids. Bagi 3, divided by 3 all. So, you get the final answer is? 2 over 9. Yes, 2 over 9. Is there the answer? Ada jawabannya, ada optionnya? What is the option, kids? Have Miss B, Miss. Yeah, B. Ball, beautiful. Okay. Any question so far? Ada pertanyaan, Saptiani, Hieronymus? Ada pertanyaan yang lainnya? Stanley, are you done? Alderio, any question? Done already? Kalian sudah selesai atau masih pasti bingung ini sama apa? Word problems. Atau sudah ada yang selesai? Word problems. Siapa yang sudah selesai yang word problems? Soal cerita yang paling susah, Miss. Soal cerita, ya Miss, ampun. jawaban soal ceritanya udah dapat, Miss. Cuman belum jawabnya. Belum ya? Aduh sedih kali, Cantika mau nangis. Just kidding. Enggak, Miss. Enggak, ambil gini tadi. Oke lah, kita selesaikan yuk faster. Miss nggak pakai akun premium ya. Oke, next continue. Siapa yang bersedia? Number 11. Miss. Oke, go ahead. Hieronymus, nggak apa-apa, yuk. Pertama, boleh kan saya juga sama pen ya kan, Miss? Oke, sama-sama kita bikin gini dulu biar nanti ada yang paham. 12 per 1 dikali dengan
dengan 3/4. Ini Oke. coret ini adalah hasilnya adalah 1 dan ini hasilnya Sama-sama dibagi 4 ya. Jangan lupa dibilang gitu sayang. dibagi 3. Dan sama And then? dengan 3 dikali 3, harusnya dikali ini dikali 3 sama dengan 9. Udah beres. Yes, very good job. So the answer is 9. iya, C ya. 9. Iya, boleh seperti itu ya. Boleh pakai cara Hieronymus, boleh juga pakai cara Miss Ruth. 12 sama 4 ini langsung aja kamu simplify. Kalau gini bentuknya, kamu bisa sama-sama kamu habiskan mereka sama-sama habis dibagi 4. Oke, 4 bagi 4 1, 12 bagi 4 3. Udah kalikan aja 3 times 3, you will get 9. Udah selesai. Gitu ya. Gampang ya, kids? Oke, next this one, division. Who else? Siapa yang mau coba? Ayo, girls. Adeline wanna try? Siapa yang mau coba? Oke, ada yang raise hand. Siapakah nih? Aduh, jangan Hieronymus sama Delvino lagi. Yang lain. Again, another. Coba Miss mau Reicha. Please help me to answer this question, Reicha. Reicha, are you there, Reicha? Mana si Reicha tadi? OMG. Reicha, can you hear me, dear? How's your connection? Cia? Oke lah, Cia aja nih. Already done kayaknya si Cia. Cia, where are you going? Are you done? Siapa yang sudah selesai? Ayolah. Jangan. Belum siap, Miss. Belum siap, tapi goyang-goyang kursinya. Fokus lah sayang, yuk. Oke, yuk. Reicha, are you there? Reicha? Betania, kenapa kameranya dimatikan? Turn on your camera, Betania. Betania. Let me know if your connection is not good ya, biasakan gitu. Chat your teachers, all teachers. Miss, koneksi saya kurang bagus. Miss, sorry, my connection is unstable. Bad connection. Saptiani, can you answer? Lah, kok diam-diam bye ini? My connection bad kali, Miss. Bad kali. So Like bad. semalam. I got bad connection, Miss. Masa bad kali? Apa bad kali? Bad cover gitu. My connection bad, Miss. So bad. So bad. Oke. Yo, Stanley, help me to answer, Stanley. Daripada apa kan? Sleeping kan, Bang? Okay, Miss. Okay, please help me. 6 times 1 plus 5. Where this one? Oh, Yes, you change first. Okay. Become 11. Okay, ini plus ya. So, it will be? Will be 11 over 6. Okay, 11 over 6 divide and then? 42. Oke, boleh lah. Belum diganti ya. Oke, very good job. Next, continue. Continue. Change this one, the division. Change the division become multiplication. Okay, so what's going on if you change the operation? Kalau kamu gantikan The 33 over 42 become 42 over 33. Okay, very good job. And then what's the next? And then simplify, Miss. Oh, apa yang disimplify? 33 and 11. Iya, ini sama-sama habis dibagi berapa, Nak? Dibagi 11 lah, Miss. Iya, berarti 11 divided by 11 is 1, and then 33 divided by 11 equals? 3, Miss. 3. Yes, 3. next. What's the next? Apalah And selanjutnya? then, Miss, if the 6 and 42 can be simplified to Miss. Yes, of course. If can, kalau bisa, ya silahkan gitu.
And The then 6 become 1 and the 42 sama-sama become habis dibagi 6. Ya, we divide 6 by 6 equals 1. 42 divided by 6 42 equals? become 7. Very good 7. job, 7. Okay, so what is the answer? The answer is 1 times 7 Hmm? becomes 7. 7, And very then- good job. And then? 1 times 3 becomes 3, Miss. The answer is Okay. 7 over. Okay, is there choices here? Is there the answer in the option? Ada nggak jawabannya di option? Kalau tidak ada, perhatikan ini. We can change this proper fraction into mixed fraction. Iya benar, ubah. Jadi gimana tuh Bang Stanley? So how? 3 divide 7, Miss. Become 2, 1 over 3. Oke gini ya, cara gampangnya gini kids, biar cepat jawab soal. Garis dulu ya. Still same, the denominator you make still same. Sekarang kamu cari tahu, 3 times what number equals or close to 7? 3 kali berapa mendekati 7? Iya, 10 ya. 2. Oke, very good job. Next, 3 times 2 is 6. Nah, sekarang pertanyaannya, 6 plus what number equals 7? 1, Miss. Yes, One, very Miss, good job. One. So what is the answer? Apa jawabannya di option? 2, 1 over Miss. 3. Iya, 1 over 3. Iya. 2 and 1 over 3. Very good job. Berarti udah paham ya? Nanti kalau misalnya jawab ujian udah ngerti ya. Nah, jadi teliti jawab soalnya. Karena kalian akan mengerjakan whole days. Kalau misalnya whole days itu artinya waktunya panjang. Ya, jadi kalau masih mau review lagi atau kalian masih ragu sama jawaban kalian, you can recount, bisa hitung lagi. Tapi jangan pakai kalkulator, tidak ada jawaban di kalkulator ya. Iya, variasi soalnya Miss kasih ininya. Oke, any question? Nothing? Okay, so the next, perhatikan. Yes. Perhatikan soal cerita ya. Nah, soal cerita ini kan beruntungnya ini adalah multiple choice ya, pilihan berganda, bukan esai. Kalau esai tadi misalkan nilai, kamu buat diketahui, ditanya, dijawab. Tapi ini you just make the answer, you just find the answer. Hanya menemukan jawabannya saja, mana jawaban yang tepat. Ya, jadi perhatikan dalam soal cerita, Mickey bought, ini bought ini artinya membeli ya. Mickey membeli 4 kg mangga. Dia memberi 4/5 ke temannya dan dia bungkus 2 pack gitu ya, yang masing-masingnya berisi 1/5 mangga. Berapa kilogram manggakah yang dia punya sekarang? Nah, what should you do? Ini total mangganya. Nah, kalau misalnya ada kata memberi, artinya you have to do subtraction. Oke, lakukan pengurangan. Nah, kamu kurangi dulu terlebih dahulu for ini with 4/5. Nah, kurangi and then katanya ada juga dia membungkus sebanyak berapa? 2 bungkus yang masing-masing bungkusnya itu berisi 1/5 kilogram. Nah, artinya kalau misalnya masing-masingnya 1/5, kalau 2 bungkus totalnya berapa? You just do multiplication, lakukan perkalian. Ya, nanti kamu dapat hasilnya. Oke. And then kita apain, Miss? Ya, subtraction. Kamu lakukan pengurangan aja. Totalnya tadi dikurangi dengan mangga yang diberikan ke temannya, terus mangga yang dia bungkus tadi. Sebanyak 2 plastik, 2 pack gitu ya. Nah, nanti kamu hitung step by step. Miss, boleh hitung dari sini dulu, Miss? Yes, you can. Hitung pelan-pelan dari sini. Nanti hasilnya ada, kamu buat di bawahnya. Oke, after that, Miss, what's going on? Kalau bingung, if you still confused, you can change 4 ini become 4/1. 4/1 ya. Kemudian kalau misalnya sudah seperti ini, samakan penyebutnya ya. Penyebut antara 1 sama 5